Salut, c'est Tom Hawaii. Hi, mon nom est Tom Hawaii, TomfitnessSante. Aujourd'hui, on est dans la nature. Je vous montre un peu ce qui se passe dans la nature. Vous n'avez pas d'équipement, rien du tout, mais c'est la force naturelle, hein? C'est la force physique naturelle. Donc, vous pouvez l'exercer, le mettre en pratique. Et croyez-moi, ça aide même plus que être dans le vrai gym avec tout autour des équipements et tout. Donc voilà, comme je le dis toujours, soyez patients avec moi, en espérant vous essayerez ça un jour. Donc là, nous sommes dans une banlieue de Toronto, à Mississauga. Donc pour ceux qui connaissent Mississauga, ils savent d'où je parle. C'est dans un grand parc, dont je vous montre un peu le cross. Je ferai 100 mètres aller-retour. Question de redémarrer le cardio ce matin. Donc venez avec moi. Simplement ce qui se passe, je vous amène dans ce parc-là. So, all of you that only speak English, here I am in Toronto to the big park, just try to show you how fast I can be in the morning. Just, matter of just to go with my cardio this morning. So today is the 24th of December. That I wish you all Merry Christmas. Joyeux Noël à vous tous et à vous toutes. Et une pensée pour ceux qui sont seuls, qui n'ont pas de famille, hein, près d'eux. Donc, sachez-les que le bon Dieu est toujours avec vous, pour nous les chrétiens. Car la parole dit, allez et proclamez la parole de Dieu. Si je peux toucher quelqu'un ce matin, gloire au Seigneur. Voilà, donc nous sommes là dans ce parc, ce grand beau parc à Mississauga. Voilà. Running, cours, tous les jours. Just keep running, man. C'est froid au Canada. Ouais, il commence à faire froid. Et parfois c'est bien de courir dans le froid. Là, c'était un bon 300 mètres de jogging. Voilà, vous pouvez tous le faire. A plus pour un deuxième épisode. Ah. Ok. Apparemment, nous y voici déjà.
1. Two. Three. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. That's very good for your cardio. You can all do that. It's easy. This can save your life, man. Woo! Bonne année, joyeux Noël. Bye-bye.